Рӕстӕджы хорзӕх ӕмӕ фӕллой бӕркадӕй хайджын уыд эфиры нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Ацы хатт нӕ фӕнды хъӕууон хӕдзарады къабазы чи кусы, уыдонӕн ӕххуысы тыххӕй аныхас кӕнын. Разӕгъгӕйӕ та паддзахад цы финансон программӕтӕ сфидар кодта, уыдон сты дыууыны бӕрц. Сӕ сӕйрагдӕртӕ сты Гранттӕ лӕвӕрд цӕуынц конкурсы уӕлахиздзаутӕн. Чи сӕ райсы, уый хъуамӕ йӕ нысантӕ сыххӕст кӕна, стӕй хъуамӕ дзуапп радта, ӕхца куыд ӕмӕ цӕуыл бахардз кодта, уый тыххӕй. Субвенцитӕ раттынц сӕрмагонд нысантӕн, аграрон объекттӕн бындур сывӕрын, кӕнӕ та хӕдзарады кусджытӕн цӕрӕнуӕттӕ саразынӕн. Ис ма льготӕтӕм гӕсгӕ кредит дӕр. Йӕ афӕдзы фиддон у 5% онг. Раттынц ӕй цавӕрдӕр хъӕугӕ куыстытӕн. Уый тыххӕй хӕдзарады финансон уавӕр хъуамӕ уа фидар. Раздӕр цы кредиттӕ райста, уыдон та хъуамӕ афойнадыл сӕхгӕна. Субсидитӕ, уый та у паддзахадон финансон ӕххуыс, ис дзы хӕрдзты иу хай сыхгӕнӕн. Зӕгъӕм, хъӕууонхӕдзарадон объектты арӕзтад цы техникӕ балхӕдта, уымӕн йӕ аргъы иу хай кӕнӕ та хӕрзмыггаг фос самал кӕнынӕн. Нӕ республикӕйы фермертӕ дӕр пайда кӕнынц паддзахадон ӕххуысӕй, ныронг сӕрмагонд къамис сбӕрӕг кодта, кӕмӕн ӕмӕ цавӕр ӕххуыс ӕмбӕлы, уый. Цы фӕткмӕ гӕсгӕ куыстой, уый тыххӕй нын радзурдзӕн хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игорь. Дӕ бон хорз, Игорь, фӕнды нӕ аныхас кӕнын хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн паддзахад куыд ӕххуыс кӕны ӕмӕ мӕ фӕнды ахӕм фарст фыццаг раттын. Зӕгъӕм, кӕйдӕр бафӕндыдис фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнын куыд фермер, афтӕ. Фӕлӕ йӕм нӕй фӕрӕзтӕ. Паддзахады бон у баххуыс кӕнын ӕмӕ уыцы ххуыс цы уыдзӕн, цы хуызы? Кӕй бон уый хорзӕх уӕд, Лада, паддзахадмӕ ис ӕртӕккӕ бирӕ фӕрӕзтӕ. Ӕххуыс кӕнынц, кусын кӕй фӕнды, зӕххы куыст кӕнын, хъомы куыст кӕнын, фыстӕ дарын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ис бирӕ ӕххуыс. Ацы аз дыууын дыккӕгӕм азы уыдис мӕнӕ грантовый поддержка кӕй хонынц, уый, ӕмӕ дзы уыдис 277 милуанӕй фылдӕр кусын кӕй фӕнды. Ома фыццаг къахдзӕф кӕй фӕнды акӕнын уыдон. Уыдонӕн, фермертӕн. Нӕ зӕгъӕм, ацы азы кой кӕнӕм мартъи мӕйы ӕрӕмбырд кодтой, дыккӕгӕм мартъи ӕмӕ мартъийы кӕронмӕ уыдис прием документов, уырдӕм сӕ радтой. Фӕстӕ вӕййы къамис, ӕмӕ къамис чи у, иркӕсы гӕххӕттытӕм дӕр. Ӕхца се ппӕты фаг нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ дзы хуыздӕртӕ чи вӕййы, уыдонӕн ӕхца лӕвӕрд ӕрцӕуы. Паддзахадон ӕххуысы фӕрӕзтӕ алыхуызон сты. Субсидитӕ, гранттӕ, ис ма дзы цалдӕр, ссӕдзмӕ хӕстӕг, дыууынмӕ хӕстӕг нӕ. Сӕ ахсджиагдӕр цы у ӕмӕ дзы нӕ республикӕйы ӕртӕккӕ цӕмӕй спайда кодтой фылдӕр? Субсидиты тыххӕй куы дзурӕм, зӕхкуыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр уыдон дӕр сты Уӕрӕсейы цӕуы цы хца, ӕххуысгонд цӕуы зӕххы быдыры куыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр. Ныртӕккӕ нӕ хъӕуы халсартӕ, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ныртӕккӕ ивы рӕстӕг, цард Уӕрӕсейы дӕр, зӕххы къорийыл дӕр, ӕмӕ нын Уӕрӕсейы паддзахад ӕвӕры план дыргъӕй дӕр, индикатортӕ хуыйнынц халсартӕй дӕр, хсырӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр, картофӕй, мӕздӕриддӕр хъӕуы адӕмӕн хӕринаг еумӕй. Ӕма республикӕ абоны онг ӕххӕст кӕны цы бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ размӕ вӕрынц, уыдон. Ну, зӕгъын мӕ фӕнды, Лада, иу хъуыды. Ӕртӕккӕ цыдӕриддӕр зайын кӕнӕм, зӕгъӕм, быдыры куыст чи кӕны, уыдон, фермӕты чи кусы, уыдонӕн, уыдонӕн кӕнын хъӕуы переработкӕ. Цӕмӕй уыцы переработкӕ ӕртӕккӕ цард ивгӕ кӕна, куса ӕмӕ нӕхимӕ ӕмӕ нӕ сконд ӕрцыди Алани, зӕгъгӕ, Ирыстоны. Афтӕ ис нӕ зӕрдӕ, раздӕр дӕр уыди, куыстам ыл, фӕлӕ ма, хъыгагӕн, нӕ къух нӕ бафтыди. Фӕлӕ цы куыст кӕнӕм, цы зайын кӕны, сырьё кӕй хонынц нӕ хъӕууон хӕдзарад, уый та кӕнын хъӕуы перерабатывать, цӕмӕй прилавок ӕвӕрд уа, цӕмӕй дуканитӕ лӕууа ӕмӕ нӕ адӕмӕн ӕнцондӕр уа уыцы куыст цард дӕр. Ома хъӕуы консервгӕнӕн заводтӕ саразын дӕр, нӕ? Сты. Сты нӕ республикӕйы, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, абоны домӕнтӕ куыд курынц, афтӕ бынтон афтӕ. Стӕй чи зоны фаг не сты. Чи зоны фаг не сты, уый дӕр дзы и. Стӕй ӕрдӕбон загътай халсарты куыстмӕ дыргъдӕтты. Дыргъдӕттӕ нӕм ис цалдӕр азы размӕ уыд арӕзт сӕрмагонд программӕ, уый фӕрцы фӕзындис нӕм, уӕлдайдӕр та фӕткъуыйы мӕмӕ гӕсгӕ цух не ййафы нӕ республикӕ, суанг ма ӕндӕр республикӕтӕм дӕр нӕ бон у рвитын. Фӕлӕ халсарты куыстмӕ йе ргом исчи раздахдзӕн? Ис дзы, кӕй фӕнды халсарты куыст кӕнын, уыдон дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй халсартӕ, мӕхӕдӕг дӕр институт куы фӕдӕн, уӕд кусын райдыдтон Пысылмонхъӕуы колхозы. Мӕ кодтон халсарты куыст. Мер пъамидор афтӕ уыдис, уӕд дӕнцӕг куы райсон уырдыгӕй, уӕд 2 боны куы алӕууы пъамидор, уӕд скоропортмӕ хауы, ӕмӕ йӕ дон амизы пъамидор ӕмӕ нал фӕбӕззы. Уӕд ын цы кӕнын хъӕуы? Кӕнӕ йӕ ауӕй кӕнын хъӕуы базармӕ ӕмӕ базарты та, куы райсӕм мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр, зӕгъӕм, нӕ районты базарты, уӕд дзы бирӕ ауӕй кӕнӕн нӕй. Ома иу бонмӕ тынг бирӕ не лхӕнынц адӕм. Чи у халсар, уый та сӕфын райдайы. Уӕд цы хъӕуы? Консервнитӕ хъӕуы. Москонсервнитимӕ та хъӕуы кусын абон. Мӕ уӕд уыдис паддзахадон консервный заводтӕ. Мӕ уыдонӕн баргонд уыди мӕ, зӕгъӕм, колхозы уӕлдай цы уыдис, уыдон иуырдӕм нылластам. Ну, хъыгагӕн, кӕд, зӕгъӕм, базары сом уыди пъамидор уыцы рӕстӕджы, уӕд уым та уыди 20 капеччы. Йӕ себестоимость та уыдис 5 капеччы. Ома, уӕддӕр минусмӕ цыдыстӕм иу цӕмӕндӕр, фӕлӕ уӕддӕр сӕфт нӕ цыдис. Ома, афтӕ бамбӕрстон, цӕмӕй нӕ республикӕ халсарты куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ райдайа, уый тыххӕй уал нӕ фыццаджыдӕр хъӕуы саразын фылдӕр, егъаудӕр консервгӕнӕн завод. Афтӕ нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Игорь, дӕхӕдӕг дӕр дӕ бон загътай, цард ивы, уӕлдайдӕр та мӕнӕ фӕстаг аз. Ныртӕккӕ хъӕуы фылдӕр нӕхи архайын, цӕмӕй нӕхи фсадынхъом уӕм. Импортозамещение тыххӕй зӕгъын? Уый тыххӕй зӕгъын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ гранттӕ чи исы, паддзахадон ӕххуыс кӕмӕн цӕуы, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ куыддӕр аивтой, ӕндӕрхуызон райдыдтат кусын ӕви фарон куыд уыдис, афтӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыди? Уавӕртӕ цӕуынц Мӕскуыйӕ, ӕмӕ сӕ гыццыл ивддзинӕдтӕ дзы ӕрцыдис. Ну, уӕддӕр хъусӕм, паддзахад радта уалмӕ уал миллиарды, кӕмдӕр ноджы фылдӕр, цӕмӕй хъӕуынхӕдзарады райрӕзтӕн. Уыцы хабӕртты фермертӕн цы ӕххуыс уыдзӕнис? Уый мӕнӕ ӕрдӕбонӕй куыд радзырдтон, уымӕ гӕсгӕ у. Ну, паддзахад радта, Уӕрӕсейы паддзахад бирӕ ӕхца, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарад фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй йӕ куыст. Ну, мах республикӕйы мӕнӕ дзы куыд радзырдтон, 277 миллионы лӕвӕрд ӕрцыдис агростартапӕй. Иннӕ ӕхцатӕ та субсидитӕ гектар, по гектарной поддержка хуыйны. Уыдон дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты. Ома, цы нын ӕмбӕлы республикӕйӕн, Уӕрӕсейы райсын ӕхцайы уыдон ист ӕрцыдысты ӕмӕ нӕ зӕхкусджытӕн, нӕ фосдарджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхсырӕн субсидитӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн афтӕ. Зӕгъӕм, агростартап скодтам ӕмӕ уый у кусынц начинающие фермертӕ, семейные фермертӕ, гыццыл тыхджындӕр уже чи уыдон. Стӕй дарддӕр цӕуы хабар кооперацимӕ. Ома уый хъуамӕ уа сеть взаимодействия между сельхозтоваропроизводителями. Йӕ уыцы афтид мах республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр зӕй куыд нын ӕмӕ куыд ӕмбарын, уыцы куыст фӕтыхджындӕр кӕнын хъӕуы. Кооперацитӕ. Цӕй тыххӕй? Куы райсӕм гыццыл фермӕтӕ, уӕд уый хорз у. Ома адӕмӕн куыст дӕттӕм, ӕхсыр дуцы, цыдӕртӕ кусы ӕмӕ дарддӕр уый кӕны. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах ӕрыййӕфтам, раздӕр куыд куыстой дынджыр предприятитӕ, крупнитӕ нӕ республикӕйы, ома мӕ зӕрдӕ комплекстӕ. О, ӕмгуыстадтӕ дзы уыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ хъуыды афтӕ уынын. Зӕгъӕм, мӕнӕ сын гранттӕ дӕттӕм, нӕ? Ӕхсыры тыххӕй кӕнӕ фос дарынмӕ. Уӕд хорз уаид, ӕнцондӕр кусӕн у ахӕм дынджырдӕр фермӕты. Ма зӕгъӕм, 500 кӕм цӕуы, ахӕм 1100, 1000 сӕры кӕм цӕуы, уырдӕм. Уыцы программӕ цалдӕр азы размӕ фидаргонд ӕрцыд, фӕлӕ нӕ республикӕимӕ мӕ гӕсгӕ нырма ничи бацыдис уыцы. Фӕтынгдӕр кӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Йе ахӕм предприятитӕ куы уаид, уӕд ӕхсыр дӕр фылдӕр у. Мазон ветеринартӕ дӕр кусынц, зоотехник дӕр кусы, переработка дӕр ӕнцондӕр у, санэпидемслужбӕ дӕр ӕй уыны, нӕй сыгъдӕг ӕхсыр исынц, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ паддзахад уымӕ ӕрцӕудзӕнис уыцы хъуыдымӕ. Субвенци ӕмӕ субсидитӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Мӕнӕ кӕй радзырдтон, уым хъӕуы дынджыр фӕрӕзтӕ. Мӕнӕ кӕй загъта, йӕ уыдон уырдӕм цӕуынц. Субсидитӕ та сты, кусгӕ чи кӕны, зӕгъӕм, зӕххы куыст, фосы куыст, уыдонӕн паддзахад дӕтты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ӕхсыр фылдӕр дусой, цӕмӕй зӕхх хуыздӕр кусой, уый тыххӕй. Уыдон ӕххуыс сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цӕмӕй мӕнӕ дынджыр аивой хъуыддӕгтӕ, уыйбӕрц фӕрӕзтӕ не сты. Ма субвенцийӕ чи пайда кӕны нӕ республикӕйы? Ис дзы ахӕмтӕ, ӕмӕ уыцы хцатӕй пайда кӕнынц. Мӕ ӕз йӕ уыцы, куыд ӕй схонон, стратегийы кой кӕнын хъӕууон хӕдзарады. Хъуамӕ уа Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ нӕхи Ирыстоны дӕр стратегия развития сельского хозяйства. Мӕ хъуамӕ чи сараза уыцы стратеги? Уый хъуамӕ аразӕм мах, алчидӕр, не ппӕт дӕр иумӕ. Уый у паддзахадон фарста, ӕмӕ уый хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа нӕ регионы иумӕ ӕмдыхӕй, ӕмзондӕй. Уый тыххӕй ма дзы ис бирӕ фарстатӕ. Афтӕ мӕнӕ Игоры бафӕндыдис, махӕн пълан рахастам ӕмӕ сарӕзтам, афтӕ нӕу. Уым хъуамӕ ӕрбадай тынг бирӕ адӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ цӕмӕй спълан кӕнӕм нӕ хъӕууон хӕдзарадӕй, цы домӕм, йе уый. Уыцы куыст кӕд райдайдзыстут кӕнын? Ӕртӕккӕйыл цӕуы куыст, уыцы куыстыл, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтид Ирыстонӕй кӕнгӕ нӕу. Уый у системӕмӕ кусы ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Афтид мах гыццыл регионӕй Ома хъӕуы иу хызӕджы уӕ бабӕттын, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм афтӕ уынын ӕз. Мӕнӕ коопераци кӕй кӕнӕм, кӕй хонӕм, нӕ? Уый у цӕй тыххӕй йӕ кӕнын, цӕмӕй взаимодействие дзы цӕуа, уый. Фӕлӕ йӕ уыцы коопераци мӕнмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕрзхъӕд куыст нӕма кӕны, йӕхӕдӕг куыд системӕ, афтӕ. Ерӕй зӕгъӕм афтӕ, мӕнӕ Советон паддзахад куы уыдис, уӕд уыдис алы районы дӕр ӕхсыры завод уыди, консервный завод уыдис, паддзахадон дзулгӕнӕн завод уыди. Мӕ уыдон куыстой, паддзахад сын куыд разамынд лӕвӕрдта, афтӕ. Афтӕ у ӕви нӕу афтӕ у? Ӕртӕккӕ та рӕстӕг аивта, ӕндӕр уавӕртӕй кусынмӕ дӕр. Афтид махӕй аразгӕ нӕу. Ӕмӕ цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын? Хуыздӕр уаид ӕмӕ, зӕгъӕм, алы районы дӕр паддзахадон, ома кусӕд, йӕхи куыст чи кӕны, ома бизнесы куыст чи кӕны, предпринимательтӕ чи сты, уыдон уый тынг хорз у. Уадз ма кусой. Фӕлӕ наряду с этим или параллельно хъуамӕ уа паддзахадон завод, дзулгӕнӕн, ӕхсыргӕнӕн, кӕм переработка кӕнынц, ахӕм, концерттӕ кӕм кӕнынц, уырдӕм. Ӕмӕ йӕ фарсмӕ кусӕт уыцы районы, кӕд ма дзы ис бынат, йӕхи хъӕппӕрисӕй чи кусы, предприниматель кӕй хонӕм, ӕз ӕй афтӕ уынын. Ома должно быть государственно-частное партнерство такое должно быть. Уыцы куыстуӕттӕн сӕ хъомыс цас хъуамӕ уа, цал тоннӕйы хъуамӕ кӕной, зӕгъӕм, ӕхсыр кӕнӕ уадзой, кӕнӕ та дзул кӕной? Уый, зӕгъӕм, мӕнӕ куы райсӕм Кировский район, уӕд дӕлӕ Джыбылаты Хъазбег чи уыны, йӕ уымӕн йӕ завод, консервный завод, лӕууы, хъыгагӕн, нӕ кусы цӕмӕндӕр. Фӕлӕ йӕ уымӕн йӕ бон у бонмӕ, суткӕмӕ 1000 тонны переработка скӕнын, зӕгъӕм, халсартӕ. Уый дынджыр фӕрӕзты еми. Мӕ афтӕ кӕсы, йӕ уыцы заводты дӕр, мӕ ма ис ноджыдӕр, мӕнӕ Карагра, Бесланы, зӕгъӕм. Вот, ис ма мын ам горӕты дӕр концертнытӕ. Фӕлӕ йӕ уыдоны дӕр хъуамӕ кӕнӕ сӕ ассоциаци скӕнын хъӕуы, кӕнӕ сӕ кӕрӕдзийыл куыддӕр бабӕттын хъӕуы, ӕмӕ уӕд нӕ фӕрӕзтӕ, нӕ хъарутӕ фылдӕр кӕнынц. Ӕндӕр кӕмӕн цы пайда, уым завод лӕууы, иннӕ завод ам горӕты лӕууы, иу дзы иннӕ районы лӕууы, зӕгъӕм. Куыддӕр сӕ бабӕттын хъӕуы кӕрӕдзиуыл. Ӕмӕ уӕд халсарты куыст кӕнӕн ис парахатӕй райдайын, нӕ? О, уӕдӕ. Цӕмӕй халсарты куыст кӕнӕм, уый тыххӕй уал райдайын хъӕуы реализацийӕ. Куы йӕ рзайын кӕной фермер, уӕд мӕм, зӕгъӕм, 1000 тонны ӕрзади, уӕд мӕн сӕ ардӕм ӕрбаласдзӕни мӕ зӕгъ, райсут мын сӕ, цы фӕкӕнон, зӕгъгӕ. Афтӕ уыдзӕнис ӕви нӕ уыдзӕнис? Уый тыххӕй ма сӕ ӕвиппайды йӕ бон ауӕй кӕнын нӕу. Мӕ уый тыххӕй та хъӕуы переработкӕ скӕнын, зӕй куыд ӕмбарын, уымӕ гӕсгӕ. Базарӕн иу бонмӕ фермертӕ цы рзайын кӕной, нӕ, уый иу бонмӕ нӕ ауӕй кӕндзӕнис. Ӕмӕ цӕмӕй ма фесӕфа ӕмӕ куыстуаты хицау чи у, цы адӕм кусынц, уыдон банкроттӕ ма суой, уый тыххӕй та сын хъӕуы феххуыс кӕнын махӕн, паддзахадӕн, цӕмӕй дзы уа консервитӕ. Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, консервитӕ сты ӕртӕккӕ дӕр, арӕзт дӕр дзы ис. Фӕлӕ сӕ куыддӕр бабӕттын хъӕуы. Ну, паддзахадон консервитӕ не сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕртӕккӕ Мёсы хи куыстуӕтты та куыддӕр бабӕттын хъӕуы. Сӕйраг ныхасмӕ раздахӕм паддзахадон ӕххуыс уыцы куыстытӕн. Ӕмткӕй цавӕр хатдзӕгтӕ ис скӕнӕн? 277 миллионӕй фылдӕр грантытӕ лӕвӕрд ӕрцыдис мӕнер. Зӕгъӕм, нӕ семейный фермӕ чи у, уыдонӕн ӕрцыдис 123 миллионы. 154 миллион та лӕвӕрд ӕрцыдис Агростартап, зӕгъгӕ, коопераци чи цӕуы, уымӕн. Закъонмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ зӕрдӕ дарӕм, йӕ уыцы фӕрӕзтӕ кӕй радтам, уыдон змисы нӕ ацӕудзысты, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, фӕлӕ кусдзысты нӕ республикӕйы пайдайӕн. Хъуамӕ сын фермер дзуапп дӕр радта, ӕвӕццӕгӕн, куы цӕсгом. 5 азы сын дӕтты дзуапп йӕ уыцы фӕрӕзтӕн, закъонмӕ гӕсгӕ отчет кӕны налоговый дӕр, махмӕ дӕр, районы дӕр, статистикӕйы дӕр. Йӕ хъуыдыйӕ уый тыххӕй у, цӕмӕй кусой хуыздӕрӕй. Фӕлӕ ӕз цӕй тыххӕй радзырдтон, мӕ ныхас бабӕттон мӕ хъуыды. Йе ркӕй дӕттӕм грантытӕ, уыдон куыддӕртӕ сӕ хъӕуы, афтӕ баиу кӕнынмӕ зынӕн кусынц адӕм кӕрӕдзимӕ ӕртыккӕ. Кӕнӕ ууӕнгӕ кӕрӕдзиуыл хорз нал кӕнынц, кӕнӕ цы у, нӕ зонын, фӕлӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы бастдзинад ӕрцӕуа, ӕмӕ уыцы коопераци скуса, ӕмӕ адӕм ӕцӕгӕйдӕр хӕрзхъӕд продукци дӕттой нӕ Ирыстонӕн, нӕ Уӕрӕсейӕн. Куыд фӕзӕгъынц, ӕнгом цуанонтӕ саг марынц, нӕ? Афтӕ. Стыр бузныг дын, Игорь. Мах та ӕртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм Ӕлборты Алисӕйӕн. Уый фембӕлдис иу ахӕм хӕдзарады разамындимӕ ӕмӕ базыдта, уый Уӕрдоны районы куыд кусынц ӕмӕ гранттӕй куыд пайда кӕнынц. Фермерон хӕдзарӕдты райрӕзтӕн ныртӕккӕ бирӕ гӕнӕнтӕ ис. Хӕрзмӕ чи ахады, уыдонӕй иу у регионалон программӕ «Агростартап». Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Программӕ снысан кодтой 2010 азы. Фермертӕн паддзахадон ӕххуыс фӕцис сӕ зӕрдылӕууӕн. Хъӕууон хӕдзарады гранттӕ чи райста, уыдонӕй иу Хъӕдгӕроны цӕрӕг Хъуыдзинаты Аслан. Ныртӕккӕ йӕ фосы дзугтӕ сты 400 сӕрмӕ хӕстӕг. Аслан хи хӕдзарад байгом кӕнын рагӕй фӕнд кодта. Уыдис ӕм фосдарынӕн сӕрмагонд бынат дӕр. Фӕлӕ хъуццытӕ цӕмӕй балхӕдтаид, уый йӕ дзыпп нӕ амыдта. Уымӕ гӕсгӕ йӕхи бакъул кодта регионалон программӕ «Агростартап»-ы авналӕнтӕм ӕмӕ 2010 азы райста грант. Базыртӕ йыл баззад, фӕллой кӕнын кӕй уарзы, уый не мбӕхсы. Грант райстам 2019 азы кӕрон. Мӕ сразу балхӕдтам фос, уӕртӕ дыгӕрдгуытӕ балхӕдтон Герефорд порода ӕмӕ Абердин ангусты. Фосдарӕгӕн йӕ къухы бафтыд 10 милуан сомы райсын. Самал кодта 140 сӕры. Хӕдзарад цыбыр рӕстӕгмӕ фӕхъомысджын. 3 азмӕ фосы нымӕцыл дзӕвгар бафтыд. Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады архайын зын у, фӕлӕ уӕддӕр амал кӕнынц. Зын у, архайӕм, зын у, конечно, зӕхкусӕг животноводствоимӕ зын у, фӕлӕ архайӕм, ӕххуыс нын кӕнынц государство дӕр, мӕнӕ хорзмӕ ма нын хъӕуы хизӕнтӕ дӕр имӕ хъӕуы, хизӕнтӕ руаджы ирвӕзӕм. Сӕрды та вӕййӕм хохы Зруггоммӕ, Сатӕрымӕ, Зруггом вӕййы сӕрды мӕйты уым вӕййынц. Майодӕттӕ руаджы ирвӕзӕм, ӕндӕр зӕгъгӕ мӕнӕ ӕлхӕнӕм алцыдӕр. Корм ӕлхӕнӕм, алцыдӕр мӕнӕ куыд ӕмбӕлы нӕ нуайккой ацы хизӕнтӕ, хох хизӕнтӕ, хъӕдгӕрон хизӕнтӕ. Уӕд зӕгъгӕ сӕ фӕдарӕн нӕ уаид. Йӕ фосдон кӕдфӕнды дӕр у зылд ӕмӕ хӕрзӕфснайд, хосдон та ӕппыныдзух дзаг. 2-3 боны размӕ дӕр ма ацы фӕзуат уыд фосӕй дзаг, фӕлӕ ныртӕккӕ сты хизынмӕ. Хуыцъинаты Асланмӕ ис фыййӕуттӕ дӕр, тынг арӕхстджын сты. Бахъуаджы сахат сӕхӕдӕг суанг дохтырты дӕр басгуыхынц. Уӕвгӕ фосӕн йе нӕниздзинад йе взагыл, сӕ холлаг алыхуызон у. Родтӕн ӕхсыр, чи фӕдынджырдӕр, уыдонӕн хоры змӕст. Хос ӕмӕ афтӕ дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны боныхъӕд дӕр сын тынг ахъаз у. Кӕркӕмӕркӕ сойджын кӕрдӕг сын ӕвдадзы хосау. Куыддӕр фӕхъарм вӕййы, афтӕ Аслан дӕр йӕ хъомрӕгъӕуттӕ атӕры бӕрзонддӕр бынӕттӕм. Йӕ цард хъӕууон хӕдзарадимӕ кӕй бабаста, ууыл фӕсмон кӕнынмӕ йӕ афӕдзы дӕргъы афтӕмӕй ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ ракӕны. Ӕлборты Алисӕ, Къозаты Зауырбег, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕнӕм Ӕрыдоны районы рӕсугъддӕр бынӕттӕй иуы ӕмӕ нӕ ныхас сӕр у гранттӕ, стӕй хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ районы куыд цӕуынц, уыдоныл. Ныхас та кӕнӕм районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Къесаты Сталбегимӕ. Рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд, Сталбег. Дӕ бонтӕ хорз, Лада. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ уалдзыгон быдырон куыстытӕ мӕнӕ къӕлиндармӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕ куыст фӕуыдаиккой, фӕлӕ уӕддӕр ма ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр архайд баззадис, уыдон цы сты ӕмӕ дарддӕр цӕуыл кусдзыстут? Ӕртӕккӕ цӕгӕдӕр йӕ тӕккӕ тӕмӕны баздзысты куыстытӕ, фӕуд кӕнӕм быдырон куыстытӕ, уый тыххӕй мӕ гыццыл нӕ къӕвдатӕ дӕр бахъыгдардтой, гыццыл рӕстӕг дӕр нӕ Кӕмдӕрты фӕкъуылымпы кодта, фӕлӕ иумиагӕй ӕмткӕй райсгӕ алы хъӕу дӕр алы фермерон куыстуаты куыст цӕуы ӕмӕ сӕ куыстытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу ногмӕ райдайынмӕ фӕуыдзысты хӕстӕй. Иу хъуыддаг у уалдзыгон быдырон куыстӕн бацӕттӕ кӕнын, иннӕ та сӕрдмӕ дӕр цӕттӕйӕ разынын. Ныртӕккӕ уӕм цавӕр ныфстӕй цӕуыл кусдзыстут быдырон куыстӕй дарддӕр? Быдырон куыстӕй дарддӕр кӕнӕм фосдарынадон куыстытӕ, кӕсаджы куыстытӕ, стӕй бындзыты куыст дӕр нӕм хорз ӕвӕрд у. Ӕмӕ уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр нӕ цӕст дарӕм. Фосдарынады куыд ставд хъомвос, афтӕ нӕм фысты дзугтӕ дӕр ис, кӕцытӕ сӕрды вӕййынц хӕхбӕсты мидӕг ӕмӕ фӕззӕгмӕ фӕвӕййынц уым. Ӕмӕ уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕмӕ нӕхи районмӕ ӕрцӕуынц. Цӕмӕй хъӕуы хӕдзарад рӕза, уый тыххӕй алывӕрсыг куыст кӕнут, нӕ? Куыд уынӕм, хуымӕтӕджы не стӕм ацы ран. Кӕсаджы куыст парахатдӕр кӕнут? Кӕсаджы куыст нӕм тынг парахатдӕр кӕны, уый тыххӕй ма хъуыстгонд сты Ӕрыдоны, Бехъаны дӕр, мӕнӕ Ӕрыдон дӕр, суадӕттӕ, Мичурины, ма дзы ис 20 хӕдзарады, мӕнӕ кӕсаджы куыст чи байдыдта кӕнын, уыдон, уӕд нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Ӕмӕ дзы цавӕрдӕр ӕфтиаг исут? Ӕфтиаг дзы хорз цӕуы, кӕд ӕртӕ азы размӕ ӕмткӕй райсгӕ хӕдзарӕдтӕ кӕсаг лӕвӕрдтой 200 тонмӕ ввахс. Чи дзы куыста, уыдон уӕд ӕртӕккӕ у 25 хатты фылдӕр. Ӕмӕ уый районы фаг у, республикӕйы фаг ӕви ма ноджы фылдӕр у? Ноджы фылдӕр фаг у, уый тыххӕй мы зонӕм, ӕндӕр регионтӕм дӕр дзы ласынц, Мӕскуымӕ дӕр дзы ласынц ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц специалисттӕ, куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ мах кӕсаг хӕрзаддӕрмӕ йӕ донмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй йӕ хъацӕнтӕ, кӕцытӕ сты доны хуылфы, уыдонмӕ гӕсгӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад, йӕ ад сты бирӕ уӕлдӕр иннӕ регионтӕй. Цавӕр кӕсаджы куыст кӕнут, цавӕр хуызтӕ дзы и? Фыццаджыдӕр форелы куыст, стӕй карпы куыст дӕр кӕнӕм, мӕнӕ доны был лӕууӕм, уыдон кӕнынц карпы куыст, уый тыххӕй ма форел фӕкӕнынц мӕнӕ латоктӕ кӕй хонынц уырыссагау, уыдон хуылфы уымӕй рӕзын кӕнынц, адон та мӕнӕ ӕрдзон хӕринӕгтӕ чи вӕййы доны хуылфы, уыдонӕй дӕр бахӕрынц, пайда кӕнынц. Гъер иу хъуыддаг у сырӕзын ӕй кӕнын нӕ, ӕмӕ иннӕ та базарадмӕ бахӕццӕ кӕнын, кӕнӕ та йӕ бакусын, цавӕрдӕр кӕнынц консервты скӕнын. Уыцы куыст районы куыд ӕвӕрд у? Консервты мӕнӕ стырдӕр хӕдзарӕдтӕ чи сты, дӕлӕ остров, уыдон сӕхӕдӕг кӕнынц, стӕй йӕ сыгъдӕг дӕр кӕнынц, афтӕмӕй йӕ холодильникты вӕрынц уазалгӕнӕнты. Фӕлӕ мӕнӕ ӕркарптеттӕ уыдон та кӕмӕн куыд гӕнӕн у, ис сын бынӕттӕ, кӕцытимӕ ныхасгонд и бардзырдтӕ, бардзырдтӕ конд сын ис, ӕмӕ уыдонимӕ сӕ ахастдзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Мадам, куыд кӕсы, кӕсаджы куыст районы афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, уӕд нӕ нӕ хъӕуы сӕрмагонд бынӕттӕ кӕм цы дарын, цӕмӕй ма сӕфой, сӕ хӕрзхъӕддзинад Ууыл дӕр хъуыды цӕуы, ис ахӕм хъуыдытӕ, ӕмӕ кӕцыты уыдзӕни уазалгӕнӕнтӕ, арӕзт цӕуы скълӕдтӕ, кӕцыты уыцы продукци хӕстӕй, цӕмӕй йӕ хӕрзхъӕддзинад ма сӕфа, уый тыххӕй уым цӕмӕй ӕвӕрой, уый тыххӕй. Уымӕ паддзахады ӕххуыс ӕвӕрыны? Паддзахады ӕххуысдзинад ис, мӕнӕ гранттӕ дӕр исынц, ис сӕм кӕсагӕн дӕр гранттӕ дӕттынц, бындзыты куыстӕн дӕр дӕттынц, фосы куыстӕн дӕр дӕттынц, ӕмӕ чи кӕмӕ рӕвдздӕр у, цы куыстмӕ рӕвдздӕр у, уыцы грантты бадӕтты йӕ гӕххӕтт ӕмӕ кусынц уыцы фарстатыл. Йӕ рӕстӕджы ам Ӕрыдоны уыдис хорз консервгӕнӕн завод. Йӕ абон куы рахизӕм ногӕй халсарты куыст кӕнынмӕ, район та уыцы куыст раздӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд уыдис, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр чи зоны та ногӕй райдайдзыстут, уӕд уӕ фыццаджы цӕмӕй хъӕуы райдайын? Афтӕ куы райсӕм, фыццаджыдӕр зын зӕгъӕн у, йӕ куыст дӕр зын у, стӕй фыццаджыдӕр ын хъӕуы кӕдӕм ӕй ратдзысты ӕмӕ кӕм бакусдзысты, уыцы продукцийӕ. Ӕмӕ фыццаг уӕ куы сырӕзид уыцы хъуыддаг, уӕд махмӕ ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ бирӕ сты, фӕкуыстой уыцы консервгӕнӕн заводы дӕр, быдыры куыстыты дӕр, уӕдта Красногоры совхоз куы райсӕм, уӕд сӕм ис уыцы зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй хӕрзхъӕд продукци ӕрзайын кӕной тыххӕй. Фӕлӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй тагъд чи сӕфы, ахӕм продукци у. Ӕмӕ йын афоныл рӕстӕгыл куы нӕ радтай, ӕмӕ куы нӕ бакусай, уый сӕфгӕ кӕнынмӕ. Фермерӕн та, кусӕг лӕгӕн та уый бӕрц рӕстӕг нӕй, цӕмӕй ралас-балас кӕна, цӕмӕй кӕмдӕр ныхӕстӕ кӕна, кӕнӕ базар уӕй кӕна. Уый бӕрц рӕстӕг уыдонӕн нӕй. Уый бакусдзӕн, продукци ӕртондзӕнис, фӕлӕ кӕдӕм баласа, уый йын куы уа, уӕд куыннӕ кусдзысты. Ома консервгӕнӕн завод сног кӕнын хъӕуы? Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй уыцы куыст куы уа, уӕд районы уыцы халсарты куыст бӕрзонд ӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый мӕ тынг уырны. Ерма Ӕрыдоны район хъуыстгонд уыдис Бехъаны мыдыбындзты куыстӕй. Абон уыцы заводӕй схонон ви куыд совхоз, совхоз уыдис. Уыцы совхоз, ӕвӕццӕгӕн, нал ис, фӕлӕ хицӕн адӕм куы кӕнынц, уӕд. Хорз совхоз уыди, хорз адӕмтӕ дзы куыста, стӕй йӕ продукци дӕр уӕлиау ӕвӕрд уыдис. Фӕлӕ ныртӕккӕ уыцы кусты алчидӕр дзы йӕ фадӕттӕ куыд сты, ме гӕнӕнтӕ куыд сты, афтӕ сӕхӕдӕг сӕхӕдӕг байдыдтой уыцы куыст кӕнын. Вӕййынц суанг Стъараполы краймӕ дӕр ахӕццӕ вӕййынц, сӕ бындзытӕ ласынц ӕмӕ ам дӕр республикӕйы алы районты дӕр вӕййынц, хохӕй байдайынмӕ, быдырӕй Мӕздӕгӕй фӕу. Фӕлӕ, куы зӕгъын, уыцы куыст дӕр зӕрдиагӕй кӕнӕм, уавӕртӕ дӕр нын ис, стӕй дзы ис дзы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Сталбег, цалдӕр азы размӕ арӕзт ӕрцыдис сӕрмагонд программӕ. Уыдонӕй уӕвгӕ цалдӕр программӕйы уыдысты, фӕлӕ уыдонӕй иу уыдис дыргъы цӕхӕрадӕтты куыст сног кӕнын. Куыд цӕуы уыцы куыст та? Ис нӕм ӕртӕккӕ цалдӕр хӕдзарады, кӕцытӕ кӕнынц дыргъдӕттӕ скодтой ӕмӕ иу цалдӕрӕн дзы сты Ермана Кировы хъӕуы къардиу, зӕгъгӕ, СПК, уыдон уже цалдӕр азы продукци исынц. Мӕнӕ Къостайы хъӕуы хӕдзарад лӕппутӕ сӕхӕдӕг скодтой фӕткъуытӕ, алтъамитӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр уже юртӕ цыппар азы дӕтты, дзӕбӕх фӕллой ӕрӕмбырд кӕнынц. Мӕнӕ нӕм Ербехъары та ис 90 гектары кӕм ис, ахӕм фӕзуат, ӕмӕ дзы ныссагътой ӕнгуз. Сты хорз уавӕры ӕртӕккӕ уыцы быдыртӕ, уыцы фӕзуат, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ дзы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй уыдзӕн, уый. Цы куыстыты кой ракодтам, уыдон ӕнцон хъуыддаг не сты. Хъӕуы дзы паддзахадон ӕххуыс. Се ппӕт дӕр спайда кодтой уыцы паддзахадон ӕххуысӕй ӕви чидӕр йӕхи фӕрӕзтӕ бахаста? Се ппӕт не спайда кодтой. Ӕртӕккӕ куы райсом мӕнӕ фӕстаг ӕртӕ цыппар азмӕ нӕ районӕй паддзахады ӕххуыс гранттӕ райстой 29 хозяйствӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ йӕ ацы ӕххуыс куы нӕ цыдаид, паддзахадон ӕххуыс, уӕд хъӕуы цӕрджытӕн зындӕр уыдаид? Зындӕр уыдаид ӕнӕмӕнгӕй уый тыххӕй ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕртӕккӕ Иосы ӕххуысӕй чи спайда кодта, уыдонӕн сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бирӕ хуыздӕр сты, сӕ уавӕртӕ дӕр бирӕ хуыздӕр сты, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрмӕст фосы куыст ӕмӕ сӕ хӕдзарадон куыст нӕ, фӕлӕ цы бынӕттӕ кодтой, уыдоны дӕр ма цыдӕр куысттӕ бакодтой ӕмӕ сӕхицӕн дӕр уавӕртӕ сарӕзтой, сӕ кусджытӕн дӕр уавӕртӕ сарӕзтой ӕмӕ сӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕр цӕуынц уыдонӕн. Стыр бузныг, рӕстмӕ ут. Арфиаг ут, бузныг, Лада. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕрон ахӕм хъусынгӕнинаг, цӕмӕй быдырон куыстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацӕуой, уый тыххӕй ацы азы райдианӕй кредиты бӕрц фӕфылдӕр 33%-ӕй. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ стӕй аграрон къабазы инвестицитӕн паддзахад кредиты хуызы радих кӕндзӕн 153 миллиард сомӕй фылдӕр. Цы фтиаг дзы райсдзыстӕм, уый та фӕззӕджы сбӕрӕг уыдзӕн. Хӕрзбон уал ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.